Hoje na Cozinha com Maria Júlia nu tem João Paulo, o rapaz de combate, gente. Super refrescante, saboroso mesmo. Muito obrigada que bu aceita nosso convite. Nós estamos muito contentes. Ah, eu também estou contente de estar aqui. Muito obrigado pelo convite. Flanu li João Paulo é quem exatamente. Como bu tem um outro nome que bu concheiro mais para ele. Exato, Igor, Igor. E outro alguém está falar Igor de Ganda, outro está falar Igor de Filhos de Coqueiro. Como é presidente da Associação Filhos de Coqueiro, responsável para aquela primeira edição do Festival de Torresmo de há pouco tempo. Ali, que Aham, sim, um foi bem. um sucesso. Estava lá de conhecimento de presença. O objetivo principal foi homenagem àquelas mulheres e batalhadoras mesmo, que no apelidas de rainhas de Torresmo. E, então é uma homenagem e com o objetivo na fortificar sua economia e promove seus negócios, das más condições de econômico mesmo para sustentar a família. Não, e depois das visibilidade, como Exatamente. Torresma é nosso petisco tradicional. Bom, Igor, não sabendo, gosta um daquele prato que já está na cozinha com Maria Júlia, more que não pode, aproveita nossa sobra de arroz. Depois de nós a degustação de prato na cozinha com Maria Júlia, sabem deixa Igor para fanhos, o que acha de es comida ali? Yeah. Muito bom, muito bom. Mesmo, muito bom. Só aqui flado, né? Cima, vou falar. E resto, passei. É que hora que está falando o resto, então a pessoa está com nota que ela é como uma coisa Algo negativa. negativo, negativo, Aham. sim. É que é negativo. Pois, pois. Como tem comida que tem num outro dia é muito maçado. É, pois. E também como sei uma boa é de desporto a combate. Gasta Então, dia. Não tem que ter Exato. também que essa proteína saudável, né? Exato, exato. Minta pôr feijão nela, onde põe safra sapatinha, lentilha, hoje Pois, por exemplo pois, um bocadinho de com lentilha. lentilha, tá? E um bocadinho de mancara. Ah, pois, pois. Aham. Diferente, pô. Primeira vez que me sabe comer comida com mancara mesmo, em grão. Sim, sim. Eu costumo comer tipo... Caldo mancara. Caldo mancara, sim, mancara em grão, sim. E te dá um sabor diferente. Mancara muito bom. tostado. Exatamente, exatamente. Yeah. Muito bom. Aham. Prazeroso de apreciar. Muito obrigada. Primeiro vez que está a comer e comida de Maria Júlia, mas e foi muito bom mesmo. Muito bom. Antes era só expectativa, já, já concluí mesmo. Obrigada. Concluí mesmo. E contar um bocadinho sobre boa, boa história, boa motivação, onde que sai, de onde que vem, que você está tão motivado, cima você está com vontade cá, obrigado. de ajudar a sociedade, principalmente focado para crianças e jovens. Toda essa motivação ali, bem, desde, desde pequenote, e filho mais grande, mãe, mãe solteira, batalhadora, sempre toda a minha mãe está batalha para tudo. E tô que chega bem, bem chega uma fase em que e minha mãe teve um pouco- pequeno problema de saúde, em que me como filho mais grande tive que tomar frente. Sempre em praticar desporto de combate, desde 13 anos. E, então, o desporto de combate te deu um, aquele espírito de guerreiro mesmo. E te motivou a que desiste. Para mais difícil, te motivou a ser resiliente mesmo. A palavra que eu gosto mesmo é resiliente. Então, eu tive um mestre de arte marcial, Amilcar Neves, que para mim é um pai desde sempre estendendo aquele mão, é motivando, fazendo supera tudo que as dificuldades lá, tô que hoje me chefe de família, então, cuida de minha mãe, minhas irmãs e tenho dois filhos e tenho esposa também. Então sinto grato a tudo o que que a minha mestra fazendo e que me sinto e, Ma N ten un dívida pa N paga, si N pode fla si. I N ta buska ser kel amigu. Un dívida pa sosiedadi. Pa sosiedadi mésmu. Pamodi na momentu ki más N presizaba i N tive algen ki stende-m mon. I di mésmu fórma N ta buska retribui, krê ser más un Amilcar Neves i más un motivador di nos juventudi. Inda más N faze kriminolojia, siguransa públika. Kel nha ideia di apoia jóvens i ta konbina perfeitu ku ária ki N studa. Através di disportu N ta buska motiva jóvens, tra jóvens di dilinkuénsia i mostra jóvens bons kaminhus, bons opsons, inspira jóvens, buska ser un mudelu i na nos sosiedadi i buska resgata kes ki sta meiu disviadu, ku bazi na konhisimentu di arti marsial i tanbe konhisimentu sientifiku di un kriminólugu i na prátika mesmu. I kel-la tudu bu ta faze-l na un spasu la na Paiol? La na Kokeru, la na Paiol Kokeru, i antigu Jardin di Sapakoku. I la tanbe ta funsiona i un asosiason Fidjus di Kokeru, undi ki mi tanbe é prizidenti di la. N ten un ekipa ki nu ta trabadja senpri i unidu ku mesmu objetivu, objetivu sosial ku bazi na disportu i dansa i nu ten un biblioteka kumunitáriu. Pur dia na nos spasu ta movimenta serka di 60, 70 jovens ou más. Sô di kel zona ou tanbê pode di otu zona pa bai la? Maioria é di zona, mas kes zona e Vizinhus tudu, otu ta ben di nos é paior, ta ben la di Txadinha, ten di Pensamentu, ta ben di lonji. Igor, ora ki bu fla tudu kel trabadju ku ta faze li i pa un atividadi sosial, i bu ten algun suporti? Nos maior suporti é nos forsa di vontadi mesmu, kel objetivu ki nu ten di djuda nos bairu, nos jovens. E ma nu ten alguns e patrosínius, nomeadamenti di Fidjus di Kokeru, mesmu na diáspora, e e alguns otus moradores mesmu. Bu ta kridita na Kabu Verdi? Ami N ta kridita na Kabu Verdi mesmu, N ta kridita. E sima sima Cabral fla, kriansa é flor di revoluson, é homens di amanhã. E mi. Komu kriminólogu, nu ta trabadja monti kauzas di kriminalidadi i di undi ki ta surji i pamodi ki ta surji, kal ki é soluson. Kumesa pega di undi ki ta surji i na kriansa un ótimu indikador. Óras ki nu kumesa inkuti na jovens i algus puzitivu, ka ta da-s spasu pa es ben prinxi ku negativu. Nton, até pa nos entidadis i governamental i apoia jovens, buska revela talentus, prinsipalmenti ku disportu, idukason, promove mas i da mas xansi, da mas atenson pa jovens, kriansas, adultu, mesmu kes ki perdi direitus skolar i mesmu pa thugs, buska da mas xansi. Pamodi txeu di es é falta di oportunidadi, di ka tiver un apoiu na momentu sertu, di era, di kai na un tentason. Enton, senpri ten tenpu pa tudu i N ta atxa ma nunka é ka tardi pa ningen a volta a ser midjor. I mi N ta buska ser un di kes di kes brasu ki é pa apoia nos jovens, gia-s i N ta N ta gostaba pa tinha más algen ku es objetivu. Não mó Igor, talvez más ki Igor, pa Igor pode inspira nes tanbê pa midjora mesmu. Igor, muito obrigada pa bu presensa li na Na Kuzinha ku Maria Júlia, pa un konversa muito importanti. Exato. Obrigada Prazer, prazer mesmu. mesmu, Lina. Obrigada. Obrigadu pa konviti i pa mi é un onra sta li na kuzinha ku Maria Júlia. Ta ben traze un poku di nos trabadju i sosial di Fidjus di Kokeru, di Skola Kriol Box i ben da vizibilidadi a nos ason i ku objetivu na inspira otus algen tanbe na faze u mesmu o faze ate midjor pa nu pode midjora nos tudu pamodi sima ta fladu futuru ta kumesa gosi si nu kumesa trabadja gosi mas pa la nu ka ten tantu preokupason si. Muito obrigada. Kel-li foi un konversa ku Igor di Kriol Box, Fidjus di Kokeru. Kenti? Si bu gosta di odja más vídiu di Na Kuzinha ku Maria Júlia, sima kel ki bu kaba di odja gósi li, favor sigi un di kes links li enbaxu.